Okay. Nice. Ay, gago ko. Ay, na-trash lahat ng nyo, pre. Patay ba yung bubugo? Yan. Wala yan, kayo ni mag-third party yung enemy guild. Go in. Pasok na. Ay, wala pa ball. Kangka lang ha, kangka. Focus ka nga. Focus ka nga. First, wala tayong first. Lahat ang skill. Kangka. Ayos ino. Nice! Loot nyo. Nice. Okay na, nakapitas tayo. I have calming 15 seconds, okay? Battery sa TV yung... This guy. Lemon is down. Wait. Lemon is down. Come here now. Okay na kayo mag-loot, tangin na. Puro kayo loot. Ang kukulit nyo. Kill Elmo! Ang low mo mukha ko, ang dami low break. Kasi nga, nasalit yung mga low. Kasi. Ilmo. Hindi nyo alam gagawin. Ako naman, nakombat pa ako. Chip. Go kasi. Commander! Putay naman, pulis ka! Reset kami. Go nyo lang. Meron sa likod, Kosa. Ingat. Wait lang. Go nyo lang. Takot. Meron akong giga. Mag-giga pa ako. Commander, palagan mo. Baka na. Okay na yan. Turret ka lang. Pre, siya. Kosa. Oh. Maglulot ako dito. Magkano chicken boy dito, pre? Huwag na, pre. Focus tayo sa fight. Kahit mo na. Saan nakalaban? Here. Wait, hindi nyo kasi nakita gago kung kaano kalaw yung mga nasa backline. Ang dami low. 1 bar, 2 bar. Okay. Guran. Reset. I have calming. Go. Go. Fight them. Chip. Inaw, Yabi. Chip on HP. Kill this guy. You guys have calming? Kill this guy. Inaw. Mid help, please. Solo, please. Go loot, Commander. Loot, Commander. Please. Need help, bro. Where? Tangina. May calming kayo. I don't have calming. Okay, Amin na. Gucci. Don't go in. Don't go out. Okay, don't go out. If you go out, don't go out. Oh. They have combo now. Tatalon niya, pre. Tatalon niya. Ito, CDD. Oh my god. Use inaw. Roll them, pick them. What the fuck? Sorry. I die.
Fuck the coffin. Odi, Just go sprint, just go sprint, Kaini. Kaka. Kill him. Go na. Kaka. Kill him. Nice. Right. Good luck. Okay. Wait. Engage again, Kaini. You call. Okay. Reset. Abi. Wait. Go. Oh, di. Coming. Okay, this guy, you're me. Coming. Sabi, you're me. Nagpo-call ka din. Pag mamamatay na kayo, magpa-down na lang kayo, boy. Hindi yan magsasayan ng calming. Go run. Come now. Dito kayo. Huwag kayo magpapachoklat. Huwag kayo mag-choke point lahat. Come. Huwag kayong magpapala Huwag kayo magdikit-dikit. Ogmir. May nangagro, may umagro. Okay, Calming. Sino may ma-invi dyan? Tara, may calming ako. Sunod. bro, what the fuck? Wapi! Yorme! Go! Nice one. Oh, go reset, push slow. Go reset. Tapos natin yung... Sige, cover ko kayo. Sige, may laser ako. Laser sila, in combat lahat. Don't be scared. Ready. E. Nice. Tang ina nyo. Reset lahat. Reset yung ibang low. Easy. Reset na, easy. Easy. Kalma na. JJJ, palagan nyo! Low na lalat yan! Go! In combat lang, kahit in combat nyo lang. Yung iba pumunta northwest! In combat, di nabot. Oy, helicopter CMD, helicopter mo Coming. Kami. Go now, day low! Pressure nyo na, pre! Pressure nyo! Kunti na lang sila, talon na lang, dami na namatay! Ito, burst na to Ito. Go! Sikang ka, in combat nyo lang, kahit in combat nyo lang. Wag sumunod lahat pag walang invi, wag susunod. Oy, Godo, putang ina mo, huwag mo dadali niyan dito. Lapit ko sa may kalming ako. Hindi. Ikaw. Kita ko pa rin. Sige. Sikang ka, pre. No invi sikang ka. Nako. Doon ako. Sige. Si Elmo, pakat. Si Elmo.
Go. Kaya mo yung combat sa akin. Easy. Tulungan yung I-combat easy. mo lang. I-combat mo lang. Nice one, pre. Go. May ako. Nasaan pa? Oh, ping. Nasaan pa kalaban? Ubus na yata. Kung nagpiping ako. Lutol. Tas dipo. Isang tao or dalawang tao lang. Dalawang tao lang mag-loot. Ping, where enemy? Okay, cut him. Okay. Nasaan yung enemy? Patay na si Elmo. Patay na si Elmo, patay si Kangka. Nagpiping ako. Walang tumulong sa akin. Gago. Nalot nyo lahat. Si Beru down. This Kenka died. Patay pa lang. Okay bro, go back. We loot out. Give loot to Kosa, okay? Yeah. Bro, Police. Si... Oh, they hear mid. They hear mid. Come. They hear mid. Oh, they hear. Oh, spread. Kasi yung uuna, yung mga naka-gigapats. Yung naka-gigapats yung mga mauna. O sino? Si Beru tsaka si Bill, wala pa. Ito, dito na pa si Beru. Anyone. O sino. Si Kangka, tignan mo build niya ko sa. Yung naka-smuggler. Smuggler. Yung nakagigapat, pre. Pasok. Naka-gigapat. Choke yan. Antayin tayo pumasok yan sa gate. Jumbo bomba yan. Ito nakagigapat? Bait nyo, pre. Wala nakagigapat, pre. Wait. Let me speak now. Backline spread out. Wait lang nga yung Paladin, naka-agro yung Paladin. Come northwest. Don't you sin B. Civil, where are you, Civil? go big. Back now. I can commit. I can dive dun. Yan. Uy, they aggro! CDD! Go now. CDD, pre, CDD! DDD! Patay! Ay, boy! Yorme! Kill it. Full shot! On me! Pa-help! Ang pre, wala tumutulong, pre. Si full shot, binabrag sa CMD. No E. Togo ko. Uy, may blab ha. May panibagong blab ha. Kangkadaing, bro. Utang ina. Wala pre, wala na akong E. Si Kangka mamamatay. Patay mo ako sa. Utang ina, di namatay. Nako, pre. Utang ina ni Kangka, nag-handed lang. Hindi namatay sa iko. Oh my god, bro. Pre, wag na kayo bumalik isa-isa. Go na to. Sakit sa ulo ng death ko.